¡Qué rico! Listo. Toma, Ciro. A ver. Toma. Calabaza. Ah, yo te quería dar un pedacito entero. ¡Ay, qué rico! Toma. ¿Está rica la calabaza? Muy bien. Ay, qué sueño. Ay, qué rico. Qué rico, Me gusta hijo. bastante. Sí. A ver, te doy no yo, Siri. Abrí la bocota. Va. La bocota. Vale. Abrí grande, grande, grande. Muy bien. Muy bien. Sí. Qué rica la calabaza. Toma. Qué color naranja. Sí, qué rico. No. Sí. Un mordisco a esa calabaza, muy bien. Qué rica. Sí. Súper. Súper rica. Muy bien, como Ciro. Sí. Está riquísima. A ver que mamá te ayuda con esto. A ver cómo conocí. Muy bien, riquito. ¡Qué rico! ¿Viste qué rica la calabaza? Sí. ¡Qué rico! Muy bien. ¿Otro poquito? Calabaza se llama esta.
Sí. Mm. Y está muy rica. Vamos a sacar un poco acá de la boca. Sí. ¿Qué pasa, Dream? Toma. A ver. A ver, hijo. Toma, Ciro. Ay, qué rica. Ay, toma. ¿Grande?